Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O leo ngā tonu o nei vai aso o whatalofo e ro tātu o tunu i au si mai alau whaafonga. Wa fau le teite i whono masui umo le komiti whaafoe o le pūlenga o le whaalapu patonga o le malosi tau ele tise po le EPC. Wa wha mauni a mai ele minstau lea whaalapu patonga tu mauti ele malo le tō wha ia olo a fua fiti wa ai. Le whiriwhiri ai o le fionga ia to le a fua Douglas Greevey. O se tamali o le atunu usa a vea mapule le company o le Blue Sky Samoa moni te usanga o mawae. Whaalia ele minstai au wala o feso ta inga whao na po nei ina ua maua iai se avanoa. E le ngata ina whiriwhiri ele te whono forward committee whaafoe le malo si anga tau ele tise. Ai ua whiriwhiri a fo i masui forward committee whaafoe. Whaalia e olo sa to e tālo sanga mo avanoa o committee whaafoe le te whono sa iai. Le fionga ia Pepe Christian Fruen. Whapea sui na se e le committee, peitai ua le to e whiriwhiria. E tolu tau sanga le umi o le teimi o te whono ma sui o committee o whaalapu tonga tuma o ti uma a le malo. I le siria le tonu se lau o li imita maitai o ofisa sinia, o au nanga wha leo leo i tu tonu o le malo tele o Amerika i ona stete 5 whapea ma sui o au nanga wha leo leo mai atunu e tolu se fulu o le larulangi. O le li leo asiasi po se police inspector i le mtanga luenga o leo whalipui ma leo la toe fuata ina i Samoa. O ia le sunga ia Solomona natia. O se lo ia foi. O le alo tolo toi i lea whaata singa tere le no fuanga wa o onga wha leo Amerika le Federal Bureau Investigation po le FBI. O lea o onga e wha ngā soro le masina fou a perila mo le umi e se furu wa yaso. Mo ua tau lai i le awa o ino i lato uma ua wala ulia e awai. I to mai le su ino soli ngā Toleafoa. Whapea tāpenanga o le tu ina atu ni soli Toleafoa e fina wina i luma o le whamasinonga. O le no whanga o le FBI Quantico i Amerika ua whapitoa i le awa o ina leo a li imita maita i leo su e o le United States. Ma o le teimi mua le nei pe ona whaalia se pepa o whamatalanga. Ua whao ngā aile no whanga mo le awa o ngā mo sui. O au nanga wha leo mai atunu e tolu se fulu le langi ua awhia i Samoa. Whapea sui sini o au nanga wha leo i tonu o le United States. O le sunga i le leo asiasi i a Solomona natia, e le 11 na wha au i ona wha ilonga loia, ma ua mai a fo i ona wha uru whale i ngā luenga le wha msinonga i Samoa. O ia o se tasi o malu le malo i le vaenga o lo fina wina, mo rianga sori Toleafoa e tu inatu i luma o le wha msinonga. O wha awau neo na su e ina le lu i wha le Toleafoa e ala i se talo sanga wa i luma nei o le wha msinonga siri le atunu. Wa fina waini sui o le whaalaputonga o le SSIG po le Samoa Solidarity International Group, e solo ia le Toleafoa o le whaamawina o whanua o le tausanga e luafe ma le valu. O le stofi nei e wala waile nei mata upu, mo le whaia leo se tāpenanga whaiu, a o le i whaatulanga le teimi e whonga i nai mau. Wa mawhai o na whaawau le nei fina unga wha le Toleafoa o whaasanga i le Toleafoa o le whaamawina o whanua, e pēra sa pasia le pāle mene i le se furu lima i le nei o tūsanga, ina ua iai se lo ia i tau veina le finaunga le tū tālo sanga, le olo iai sua fo nonu weni fonti, le mai whaioso ma Mrs. Florence Fonti. O le lo ia le tamaita ia tania to iloa, na polo ina le pule le whaamsinonga e fina wina le mata upo i lato upo ta ua swafa, ono se mata upo i iai o na vaenga maa le ale wha le Toleafoa e na o se lo ia na te mawhai o na fina wina. Mo le si le fia to tele sui o le whaalaputonga le nei o SSIG, na lango ina le nei finaunga i le teimi na whatoa o ai i luma o le whaamsinonga. Peitai, o na o le tolu i lato o whaamawina swafa i le talo sanga au tū manisi to i titi o sui lango, o lo o mau pēr le to vai o lato u finangalo e whaawau le nei finaunga wha le Toleafoa. O le au tū o le mta upu le nei, o lo fina wai le tūtangi o le Toleafoa o le whaamawina o whanua o le tausanga ruafe ma le vanu. Wa ave se ai o lato wa ia te tau mai ele whaaleanga nuu e whaamawina i lalo o lea Toleafoa. O le loia siri le malo o whātu tu iai le finaunga a le tūtālo sanga. O te ena sui whaipule u whaamawai mai le pati whaaupufai na tau vai le palo te tere le tausanga e lua o lua tasi. Le tō wha ia ale vena ale, tu uu anasi i le ota ma mau si osi pue mai e ala i le lato loia.
Le talo sanga le vainga wha upu whai e pui pui a ia te taua tangata po le Hero PP. Wa fia ave ai ma se tasio i tu a wai lo lato u wha amsinonga, o le asu e su e ai pe ua te tau na toe fo i e whai a lato palo talaiti, o na ua sori a ia inga o le tū la fono o whainga palota. O le aso lua sifuru o le masina fo a perila ua wha langa le wha amsinonga sili, e su e ai le talo sanga, o na mawai leo se tali pe talia le a wai o le vainga e pui pui a ia te taua tangata, i le su e ina o le mata upu. O mafu anga o le te ena e sui whaipule ua wha mawai ma le Hero PP, ai mana na o e avea masui tu to tasi, o le a folasia i le aso ua atofa ina e su e ai le talo sanga. O le aso lua le vai aso na whai aito e sauninga, o le tamai te ipule o le whale televisia le TV tolu lo tātu ua tanuu, o ia leo au te roa pesa mino mea, ina ua mai a se tautonga whaapitoa na sa ili ai le mafua anga tonu o lona maliu. O se sauninga i le mota maliu o pau sefo i tā whaingata na whaatumulia, i le au whainga luenga lea whale televisia ai meise le au whainga luenga, a le leitio Polinisia sanga lua e fo i le tamai te ipule. O le fionga le tamai te ipale mia, le fionga a fia mena o mi mata afa na whaatumutumu i ai malu ma pa ia maurulunga, i ainga na lua o wo mai masani na a wai i toe sauninga. O mōli mau o toe sauninga e tele i tū le lei ma tau sa fia le tamai te ipule na toe fafola i la tau na whaia ia mōli mau. Ai o se tasi o mōli mau o le uso leo le tinao au te roa o se tamai ta i longa fo i ngā luenga le malo i te usanga umawai. Ai o lo loto lo toi fo i nisi o nanga tū maonti, le fionga le ia wha mausili Dr. Matangia Lofi lua iufi. Ina ua lata ina maliu no mali tinao roa. Sa ma vai ma ia te au. Whamau, ia e va aia le leisi au tama. A wae tele ma ano anoa i whare tonu. E a tamai, ai fia whai ma fau ma fo. I mata upu e ma ale mai le tai lava lona i loa iai. Pe oni mata upu fo. Sa whalongolongo ai roa i ana uu. Mai matangata i e filungia. Ona whapea leo roa, ua matua i o loa mo upoto o umali mata upu lea. A ofo i na pale pa. E matua liu a roa o me mo i ana mo sifia e wo. O mai tau ina fo i tulanga lea mai ao tamaita. Ona malo si anga. Ona vai vainga fo ina. E ui ina whape ua matua. Ma e tatau ona i loa le me whai. Ma e tele i vai fo i le whaatonu. Ma ote i ai. Ini mea ua o whaalongo ai. Ai o ana ta whaonga mai e vai vanga nei mau. Ma kalapu ta alo sa fia e loto tsoi ai. Ma isi sa asosi ai. O ina le ana toi pa ua tuai lo le malai o le tango le apa. Sili atu mar se fruta usanga. Ele ito e tango roa ile amalos. Ai olo na ola so na fai le fast lane. Le lava ua vave ai ona vala au mai e lo nali. O tamna tu fo il sila fanga le atua e sila fanga ati. Ua tumu fo il fua roa. Ile ola so ona fai. Ma le manga fangafa. Sa fam talang pupu ai le postmortem po li poti le Fou Mai Fapitoa non tong Fapitoa na fatino la sa ile vai so mo mati e na o ia na fatino na autopsy la sale o le tala le Fou Mai mo uma faile matutal noanga o le normal human heart e tolu se lau lima sefulu kalama. A ole mamafa ole fatu oloa. To titi a iwa se lau kara. E tau la fa Fou Mai. It's a bullseye. Ole fatu, ole povi. To low. Ole numel momuana il mentu puai lona soifua. Lona lua. Tele lele malolo. Ile so na alu umi tai me fainga luenga umi tai me asosie mawone kalapu nei ta longa ma
Ai sau fia ai taimi o alova. Wa sau va ia. O le matua i le leo mafutanga roa ma le alova. Ma lo fafitai na fanua ma le alova a Samoa. Te lo sa clean na le olanga o roi le taimi lea. O le situ langa na il tautonga whapitoa e toto mau walunga ai le whaise whala au. O le situ langa na enarism wa a fia lon whai ai ma o tūlanga umana lea na contribute i lona mali wai. Whawhitai le alofa o le atua. Whawhitai le atua i lau mea alofa. Lo mato a inga. Tau ala mai ao te roa. Tele manoa noa i mea alofa. Ta leni sa e fua ia le tangata. Ai a whata mala ma whata la li. Ona wha o ngā mea alofa le atua. E saa ma pua oa le taimi. Le fionga wha mausili Dr. Matangi Alofi lua iufi, i se vaenga o lana mōri mau i toe sauninga o Aotearoa pe sa mino mea, o se tama i tai whaasara lau le Joe Paulin Sia, sa vea fo i mapule o le TV tolu i lo tātu matano. O awala o so ta inga i le api o fōringa na whaasara lau wai le sauninga i lea whale televise. O tala nao le ne yaso, soifua.